ខ្ញុំពិតជាមានមោទនភាពចំពោះ CEO របស់ខាងពេទ្យយើងដែលគាត់មានគំនិតនាំមកនៅបច្ចេកវិទ្យាថ្មីសម្រាប់គ្រប់គ្រងពួកយើងដឹងហើយពីមុនគឺពិបាកពេលឲ្យចំណាយពេលច្រើនក្នុងការរងចាំរកឯកសារអីអីអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែ Digital វាអត់ពិបាកឯងយើងគ្រាន់តែចុចមើលទៅយើងដឹង history អតិជនព័ត៌មានអតិជនមិនយើងអាចមើលគាត់បានហើយយើងផ្ដោតឬថារក្សាការសម្ងាត់នៅឯកសារនឹងបានល្អទៀតសូមគោរពនឹងជំរាបសួរប្រិមត្តជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីថ្មីថ្មីពីពេទ្យយើងដែលយើងកំពុងផ្សាយចេញពី Facebook Page ពេទ្យយើងនិង Facebook Page Clinic SP ចាថ្ងៃនេះពិតជាពិសេសមែនទែនដែលយើងបានមកជួបសម្ភាសជាមួយនឹងអគ្គនាយិកា Clinic SP ដែលជា Clinic មួយដែលបានចូលរួមនៅក្នុងបណ្ដាញមន្ទីរពេទ្យឆ្លាតបៃតងដែលបណ្ដាញមន្ទីរពេទ្យវិឆ្លាតបៃតងនេះគឺបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងលើកកម្ពស់ការយល់ដឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យានៅក្នុងវិស័យសុខាភិបាលហើយក៏ចូលរួមយ៉ាងកម្មមែនតើនៅក្នុងការថែទាំបរិស្ថានក៏ដូចជាទីក្រុងស្អាតបៃតងផងដែរចា៎ហើយបណ្ដាញសមាជិកមន្ទីរពេទ្យវិឆ្លាតបៃតងនេះគឺបានការគ្រប់គ្រងពីក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនិងតាមរយៈស្ថានទូតអាមេរិកចា៎ចង់ដឹងថាតើ Clinic SP គឺជាមន្ទីរពេទ្យ Digital ដែលបម្រើសេវាកម្មទៅដល់ប្រិមិត្តក៏ដូចជាអតិថិជនយ៉ាងណានោះសូមស្ដាប់កិច្ចសម្ភាសរវាងនាងខ្ញុំជាមួយនឹងលោកស្រីអគ្គនាយិកាដូចតទៅជម្រាបសួរអ្នកគ្រូចា៎ជម្រាបសួរចាសសុខសប្បាយជាទេចាសសុខសប្បាយបងចាអរគុណច្រើនមែនទែនបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីថ្មីថ្មីពីពេទ្យយើងកន្លងមកអ្នកគ្រូធ្លាប់តែចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីសន្ទនាអំពីសុខភាពហើយថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងចែករំលែកពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងថាតើ Clinic SP នេះដែលផ្ដល់សេវាកម្មបែប Digital យ៉ាងដូចម្ដេចទៅដល់អតិថិជនហើយជាដំបូងនេះខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកគ្រូណែនាំខ្លួនទៅកាន់ប្រិមិត្តបន្តិចសិនចាសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំស្រីពៅដែលជាអគ្គនាយិការបស់ Clinic SP ហើយក៏អរគុណបងដែរសម្រាប់ការចូលរួមជជែកគ្នាថ្ងៃនេះដែលសារតែវិធានបទថ្ងៃនេះខុសពីវិធានបទរដងព្រោះរដងយើងជជែកគ្នាអំពីសុខភាពចាបងអរគុណចាអ្នកគ្រូមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទរបស់យើងថាតើការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មរបស់អ្នកគ្រូបែប Digital យ៉ាងដូចម្ដេចនោះសូមអ្នកគ្រូជួយបង្ហាញតិចមកថា SP បានបង្កើតឡើងនៅឆ្នាំណាហើយក្នុងគោលបំណងអ្វីដែរចាអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយការបង្កើត SP ក៏ប៉ុន្តែ SP គឺជាគេហៅថាអាជីវកម្មបែបផ្សេងខ្ចីព្រោះយើងទៅតែ Start up អញ្ចឹងណាចាយើងចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងខែ3នេះទេបង8មិនិលនេះទេអញ្ចឹងរយៈពេលខ្លីមែនតើហើយគោលបំណងដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មនេះទី1វាត្រូវជាមួយនឹងជំនាញរបស់យើងចាដោយសារតែខ្ញុំមានជំនាញផ្នែកហ្នឹងហើយវាជាក្តីសម័យដែលធំមួយគឺយើងធ្វើយ៉ាងណារួមគ្នាដោះស្រាយក៏ដូចជាជួយឲ្យសុខភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងនឹងប្រសើរឡើងជាពិសេសគឺសុខភាពបន្តពូជផ្លូវភេទនិងការបកកណើតនឹងតែម្ដងចាចាអ្នកគ្រូពិបាកទេនៅពេលដែលយើងចាប់ដើម start អាជីវកម្មមួយនៅក្នុងអំឡុងពេល COVID-19 នេះចាចាតាក់ទងជាមួយនឹង start អាជីវកម្មព្រោះដោយសារខែ3ហ្នឹងគឺជាពេលដែលត្រូវតែ COVID ហ្នឹងគឺចាប់ដើមហើយព្រោះព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈណាចាអញ្ចឹងទៅវារឿងពិបាកដែរបងប៉ុន្តែដោយសារតែខ្ញុំមានគេហៅថាbusiness មុនពី clinic នេះចាដោយសារខ្ញុំមានក្រុមហ៊ុន SP ដែលអតិថិជនគាត់បានស្គាល់តាមរយៈផលិតផល SP របស់យើងមកច្រើនហើយហើយត្រូវបំពេញបន្ថែមសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ដូចថាគាត់ប្រើ SP អញ្ចឹងគាត់ត្រូវតែមក follow up ក្នុងការឆែកសុខភាពអញ្ចឹងទៅវាអាចថាពិបាកប៉ុន្តែវាមិនធ្ងន់ធ្ងរពេកទេចាគាត់ថាយើងអាចដោះខ្លួនរួចយើង start អាជីវកម្មថ្មីមែនប៉ុន្តែយើងអាចឲ្យអាជីវកម្មយើងដំណើរការទៅបានអញ្ចឹងណាចាតាមរយៈការគ្រប់គ្រងរបស់អតិថិជនហើយមួយទៀតតាមរយៈការ update អីថ្មីចាដែលងាយសម្រាប់អតិថិជនព្រោះហ្នឹងក៏វាជាចក្ខុវិស័យរបស់ខ្ញុំធ្វើ SP ឡើងឬក៏ clinic ឡើងខ្ញុំរកអ្វីដែលថ្មីហើយនឹងងាយដើម្បីឲ្យអតិថិជនយើងគាត់ទទួលបានគេហៅថាគុណភាពនិងសុវត្ថិភាពអញ្ចឹងណាបងចាចាអ្នកគ្រូឃើញថាថ្មីត្បិតតែ clinic SP ទើបតែបង្កើតឡើងក៏ដោយប៉ុន្តែខ្ញុំឃើញមានការគ្រប់គ្រងអំពីបងប្អូនជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាពិសេសស្ត្រីនិងបុរសដែលគាត់មានបញ្ហាផ្នែកសុខភាព
ាពឬក៏បន្តពូជហ្នឹងគាត់បានមកប្រើប្រាស់សេវាកម្មរបស់អ្នកគ្រូច្រើនមែនតើហើយតើអ្នកគ្រូអាចបង្ហាញបានទេថានៅ SP យើងនេះមានសេវាកម្មផ្ដល់ថែទាំសុខភាពអ្វីខ្លះដែរចា៎អូខេតាក់ទងជាមួយនឹងសេវាកម្ម clinic យើងផ្ដោតទៅលើសុខភាពបន្តពូជសុខភាពផ្លូវភេទហើយនឹងការបកកណើតអញ្ចឹងយើងអត់មានសម្រាប់ពេទ្យទេប៉ុន្តែយើងផ្ដោតទៅលើការថែទាំមុនសម្រាប់ក្រោយសម្រាលតាក់ទងជាមួយបញ្ហាសុខភាពបរិសុទ្ធត្រីទៅលើសុខភាពបន្តពូជផ្លូវភេទហ្នឹងការពជាកណើតចាហើយមួយទៀតគឺការជំរុញឲ្យគាត់មានកូនបានអញ្ចឹងណាចាហើយមួយផ្នែកទៀតក៏គាត់មកឆែកសុខភាពយើងផ្ដោតទៅលើការមកឆែកសុខភាពដើម្បីយ៉ាងណាឲ្យសុខភាពគាត់ល្អមុនពេលគាត់រៀបការឬក៏មុនពេលគាត់ត្រៀមយកកូនអីអញ្ចឹងទៅបងចាចាអ្នកគ្រូក្រៅពីសេវាកម្មឆែកសុខភាពបើន័យថាពិនិត្យសុខភាពមុនរៀបការឬក៏សុខភាពទូទៅតើអ្នកគ្រូមានផលិតផលអ្វីផ្សេងទៀតទេដើម្បីដាក់ជាដំណើរការឬក៏ផ្ដល់ឲ្យទៅប្រិមិត្តក៏ដូចជាអតិជនចានិយាយទៅ clinic SP គឺខ្ញុំចង់និយាយថាអាជីវកម្មបែបដាច់ដលៃពីគេព្រោះហេតុអីបានខ្ញុំថាដាច់ដលៃពីគេព្រោះខ្ញុំ focus នៅលើអ្វីដែលខ្ញុំមានហើយអ្វីដែលខ្ញុំមានហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំស្រាវជ្រាវឬក៏ខ្ញុំ survey ឬក៏ខ្ញុំ research មកអំពីបញ្ហាអតិជនចាអញ្ចឹងនៅ clinic SP គឺយើងផ្ដោតទៅលើផលិតផលរបស់ក្រុមហ៊ុន SP មានចាដែលមានអីគេរាល់ថ្ងៃហ្នឹងយើងមាន product ប្រហែលជា6មុខដែល focus ទៅលើបញ្ហាសុខភាពបន្តពូជផ្លូវភេទនឹងមានទឹកអនាម័យមានជាសេរ៉ូមដើម្បីជំនួយអរម៉ូនឬក៏វិបត្តិរបស់ស្បូនរបស់ស្ត្រីហ្នឹងហើយមានទឹកអនាម័យបរោះឬក៏ជែលបរោះដែលជំនួយអរម៉ូនបរោះហើយមួយគឺតេស្តមេជីវិតឈ្មោលតេស្តមេជីវិតញីហើយបន្ទាប់ទៅទៀតនេះក៏យើងមានវីតាមីនជាច្រើនដែល support ទៅលើប្រព័ន្ធភាពស៊ាំទៅលើអ្នកដែលគាត់មានបញ្ហាឡើងគីឡូពេកជាងយើងមានវីតាមីនដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យគាត់ស្រកគីឡូមកវិញព្រោះបើគាត់ឡើងគីឡូពេកបញ្ហាសុខភាពគាត់ពាក់ព័ន្ធច្រើនជាពិសេសរឿងអរម៉ូនរឿងអត់កូននឹងតែម្ដងហើយអ្នកដែលស្គមពេកក៏មានបញ្ហាដែរអញ្ចឹងយើងមានវីតាមីនដែលយើងមានដុកទ័រជាច្រើនសហការពីខាងអូស្ត្រាលីមកក្នុងការផ្ដល់វីតាមីនហ្នឹងចាដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងបញ្ហាអញ្ចឹងនៅក្នុង business របស់ SP ខុសពីគេដោយសារតែយើង focus ទៅលើអ្វីដែលយើងមានបំរើនៅក្នុង clinic របស់យើងផងដែរបងចាចាអ្នកគ្រូឃើញថាមានអតិថិជនគ្រប់គ្រងច្រើនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសុខភាពបន្តពូជក៏ដូចជាប្រើប្រាស់ផលិតផលរបស់អ្នកគ្រូដើម្បីឲ្យគាត់មានលទ្ធភាពអាចមានកូនបានអញ្ចឹងអ្នកគ្រូតើអំឡុងពេលដែលយើងផ្ដល់សេវាដល់គាត់ហ្នឹងយើងត្រូវតនាក់តនងឬក៏តាមដានសុខភាពគាត់ជាប់តែម្ដងឬក៏យ៉ាងម៉េចអ្នកគ្រូអូតាមដានជាប់និយាយទៅការធ្វើការមួយនេះវាខុសពី business ដោយសារវាបណ្ដោះនៅបើថាយើងបង្កប់នៅក្តីស្រឡាញ់ព្រោះវាជាក្តីសម័យរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំនឹងបង្កើតវាឡើងមុននឹងខ្ញុំមាន clinic គឺខ្ញុំមានផលិតផលសិនដើម្បីឲ្យផលិតផលពិតជាអាចជួយច្រើនឲ្យអតិថិជនរាប់ម៉ឺននាក់ដែលគាត់ប្រើ SP ហើយគាត់ទទួលបានលទ្ធផលល្អសុខភាពគាត់ល្អគាត់ក៏មានកូនបើអ្នកមានកូនជោគជ័យពេលដែលគាត់ប្រើ SP គឺយើងបានអតិជនជោគជ័យនឹងរហូតដល់1000អ្នកជាងហើយប៉ុន្តែរហូតដល់យើងបើក clinic ប្រមាណខែនេះក៏មានអតិជនជោគជ័យប្រហែលជាង20អ្នក30អ្នកដែរនៅក្នុង clinic អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានន័យថាសេវាកម្មយើងនឹងគឺវាជំរុញក្នុងគោលដៅតែមួយរបស់ខ្ញុំគឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យពួកគាត់គេថាមានសុភមង្គលមានសុខភាពល្អហើយសម្រេចបំណងប្រាថ្នារបស់ពួកគាត់ទៅលើនឹងសុខភាពបង្កកណើតរបស់គាត់នឹងបងចាចាឃើញថាអ្នកគ្រូចាប់ដើមអាជីវកម្មដំបូងគឺអ្នកគ្រូបានបង្កើត clinic នេះជាលក្ខណៈ digital តែម្ដងដោយភ្ជាប់ជាមួយនឹងការគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធកម្មវិធីពេទ្យយើងនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៅក្នុង clinic នេះតើហេតុអីអ្នកគ្រូជ្រើសរើសយកប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងបែប digital មួយនេះចាអូខេបងនិយាយទៅការចាប់ដើមអាជីវកម្មរបស់ខ្ញុំមុនដំបូងហេតុអីបានខ្ញុំចាប់ដើមអាជីវកម្មបែបមកលើ online ព្រោះពេលមុនខ្ញុំគ្រាន់តែជាអ្នកធ្វើការធម្មតាបុគ្គលិកធ្វើការធម្មតាខ្ញុំសូមនិយាយ history ខ្ញុំបន្តិចចឹងណាដោយសារអាពេលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមបង្កើត SP ហ្នឹងខ្ញុំឃើញគេ live Facebook អូខេខ្ញុំឃើញគេ live លក់លេអីអញ្ចឹងទៅដល់ពេលខ្ញុំក៏មិនសូវមានពេលហ្មងទៅលើការចំណាយពេលអីដែរពេលដែលខ្ញុំធ្វើការឬក៏កំពុងពេញការងារហ្នឹងខ្ញុំស្ដាប់មើលគាត់ live បញ្យលអីនិយាយអំពីរឿងផលិតផលគាត់អីចឹងទៅហើយគាត់ក៏និយាយអំពីការលើកទឹកចិត្តមួយចំនួនឲ្យស្ត្រីយើងក្លាហានអីអីចឹងណាខ្ញុំក៏ចាប់អារម្មណ៍ថាមួយថ្ងៃមានស្ត្រីជាច្រើនដែលគាត់អញ្ជើញមកកន្លែងយើងហើយគាត់រងចាំយើងយូរមែនតែនក្នុងការជួបយើងតិចតួចពេលខ្លះគាត់គ្រាន់តែមកចង់សួរយើងហ្នឹងថា
thơ mấy đồng bè sốc phim to bùi cột o cột liêng xâm an mấy cặp thôi mấy cầm oi miên ca cho ai xinh xinh mình ta có rong chăm du mình tên thật bọn bàn chụp dường nhóm có kết thà cho hai ấy cứ dương mình bùng về chi vật cam bè sốc phim hiệp bỏ dương nâng tự đặt nơi lơ online rồi gọi digital nâng đập bay bùng co phim như xu lại quạt chẳng hắn á chẳng vì chỉ bê môi đấy nhóm nhà rõm thay nhóm chăng thơ với mình tên tăng bì nhóm mình chê ấy sao bằng dạy tư mình chê ấy sao mình scroll ấy tư ở ca like Facebook ấy bình tay nhóm chập đam thơ để sang nhóm kết thang nhóm cua từ thơ anh nắng hay anh nắng bị ai ao bị chảo ban chờ chẳng á chẳng còn nhóm sập ra chết ở chốt bị thơ ca phim phim hay có sạc bong không ca like chạy rụm lên từ lưỡi hưởng sau có phim hay có từ tua ban ca contro bong ôn dương có qua o côn sao ở chân từ chẳng bật to mà tiết ai chi và cam nhóm cứ đau từ lưỡi online cho bây giờ nhóm chập đam ba clinic cứ nhóm chập đam tiện toang thơ giảng nát đầm bay ai chi và cam nó nghe sưu thì mỗi dương nghe sưu không ca cục cồn cha dương cục cồn đằng dương đằng ẩm pi ở tệ thì chôn dương đằng ẩm pi bảnh hà quan dương đằng ẩm pi riêng chỉ cha đại dương mình stand by nơi cả lại bờ dương ban đi thay ai chi và cam bờ dương nó không đầy bờ dương dương ai mơ ca cục cồn bàn hay bờ sân thì nhóm mình thường chắc nhóm mình ai cục cồn chi và cam nhóm ba này phù hòa ngay ai chi và cam nhóm còn mềm miên tại cồn hôn sp nâng clinic sp ấy nhóm miên chờn tiền hay phe chờn cứ nhóm bộ về vi mau không online chẳng à chắc nhóm nơi tại mui gần lại bên tai nhóm ai thưa ca ban chờn gần lại cha hay vi nghe sủa mình tên nhóm sân tại ri cảm ơn hay nhóm bất chia ở miền mô tận nạp hiệp chúng po ở CEO ở robot ở hàng pet dương đại quan miền cũng đất nuông mau nơi ở bị chạy bị chia thấm mấy sự nghiệp cục cồn phụ dương đang hay bị muốn cứ bị bạc bê hay chuẩn này bê chọn không ca rong chăm rồi ai cả xa ai ai nhìn chăng á na vận tải digital với app của bạn dương khoản tại chọn mơ tới dương đăng history tệ chôn po miền tệ chôn mạch dương ai mơ quạt ban hay dương bắt đầu ở đây cái rẻ xa ca sầm hát nơi ai cả xa nắng ban là o tiền tràn chăng bờ sân chưa khổm tí pet tặng ác quạt phờ là biệt nắng cứ bất chỉ chui ở chi và cam quạt ban chả là chạy đánh được nhóm bờ sân chỉ covid phòng thôi mà đã dương mà chả chi và cam dương miền responsible bộ bóng bật tại dương start up dương thời ca khổ tốn dương thời ca tới từng nẹt từng nón chúng mui nẹt đi thời nuông ấy thay thường quay research ha bằng nhà hàng ấy kê đập bay nuông là lật pha mà thay đập bay chủng rồi nhà chi và cam bởi dương bớt xin chỉ dương admin tập quan cro cro là o tế dương bộ bạc không ca mỏng quay hồ cho nãy pê chọn hay dương ai thưa việc ban rồi lùn nên chẳng nhóm cách hai nhóm việc mình toàn chỉ chốt chơi ấy tê bàn tay không lòng pê để nhóm chập đam ở chơi rơ nào vậy để việc chiều cô đau rồi có plan mà nhóm của nhóm plan nhóm tham bớt xin thì nhóm ba clinic nhóm thử tất cả là việc nặng chẳng á nhóm cách thang nhóm ở tụ ban là tập hòa phù a chi và cam nhóm của mạng khai bởi vậy bây giờ chi và cam chứng cứ nhóm đau mò lăng rồi lùn nhóm áp toán mà thang khát lùi rồi ấy và toán khát đây khả nạc bê a chi và cam mà chủ nguồn không ở ca covid đi bụi quật khát lùi rồi nè khác và hốt đó bật a chi và cam hay bật xin chìa a chi và cam thấm mấy tiết nè khác quật nó bọc phù mảnh tên bạc a chi và cam lồng bê covid đang tạm miên vị bạn ấy chẳng tận tái nhóm ai đau mà đau cho nói nhịp bàn ấy xa tay vì chưa mà phát này để chúng rồi nhau nhóm ở ngay xuống đài bóng chào con chào nè cửa để bàn cho phải trang phải bọn chú mùi nâng cao pra cảm thị bọn cục đồng mình tìm digital đội những cửa bàn được làng chân ở cảm thị bọn cục đồng mình tìm digital bẹt dưỡng cứ chưa cảm thị mùi để chú ý xung rùa tạo đó là bắt đầu cả cục này đừng ăn được nông mình tìm bẹt đang cả cục đồng chấm nô chấm này stock ở sốt thôn thiên mà nó có đôi chìa bảo vật nẹ chấm người phong đài chà ủ tí họ đôi chìa nẹ chấm người quạt mộc phơ sva cam prạc xa dự bò có đôi chìa bà nơm tìm bẹt bọn này cửa bảo vật chấm người tiếng ốc cứ trở bàn để xa tục nơi khăn digital hay dạng mình sở vật tập hiệp mình tên dương ở bàn chạy rộng lại từ kháng cài mình tê chà nghĩa mà càng bật thiên bỏ rộng bỏ dương với nhạc cửa ta ở vầy tới chi tu sản ảnh vừa xay và tốp tiết rộng bỏ SP nhạc cửa chà tu sản ảnh vừa xay và tốp chà dạy tư xâm khánh SP miên ở chạc khổ vừa xay ấy kì chà nhưng chạc khổ vừa xay dương tại môi cốt cứ thơ dạng mất đang bay bung rít chà, rồi bong bóng dương vô đang bị bắn hạ sọc phèp chả miên sọc phèp là ó, hơi chưa chẹt chà miên bật lật phò là ó, phù để xa clinic nhóm phật khơi từ lật phò nhóm đấy, chà miên bật lật phò là ó, miên nẹp bắt đầu sẽ va để miên chia chi vẽ cho bạn lúa, cứ chia non bằng ấy hơi ai đó phèp cọ đầu quạt bàn bên đây chà, quạt nâng bằng ai ca tê quạt từ tua bàn từ nốt chặt phù nhóm ba cả chi vật cắm nhôm ăn phát đau từ lửa ca lụt và lật phao được sửa cam ấy mà nên bẩn tay nhôm lụt từ nục chặt ban đây tha chơi rơi khi nhôm quạt nâng mình khọ bẩn đòn à nâng vi chỉ mang set bởi nhôm đập bay đạp cổng hất ấy luôn ấy than nẹt lụt ấy nữa không phải chi vật cam được bỏ nẹt chẳng nhôm cái than khi nhôm lụt từ nục chặt phù lụt tăng ấy lụt tăng pi chùm này lụt tăng pi chùm miếng lụt tăng pi kê từ vú bớt sân gì kê từ vú này nhôm kê mình lõ dương mình từ tam nâng đài chẳng nhôm lụt từ nục chặt chẳng ở step bắt đầu bắt mình ấy bong miên đã không phải rồi
away Thmey hay khom bần đo bần đa rư có bà riêng chú mùi nâng krom ca nghe ai quát miên chăn tiện được dương xả lanh chui thôi chẳng ná ai tệ chôn quát xả bái chất rư có chi dương vô chất bố quát bán chân ở bây chùm rốn phiếp chục chay đó tệ chôn dương chá bóng chá chá áo con chá này kêu đưa bà phần vô dàng có bọc bà mình tên tệ tôi chá bà khổ sai kêu đưa chia tôi xin lại sai xâm ra SP từ ngày khẳng mục phòng đài hơi SP có mình mến chia chiều ca mùi đà mình trăm tài vô bà chùm lãnh tiếp bần tái dương bàn chùi sắp sai vẹp bọn chùm nâng bánh hà sọc phía vì thi xa thay tôm sọc phía chia bà xác đồng nó sẵn mơ chùm nuôn vẹp bọn nâng bánh hà sự trình nâng bà rõ hòn miên cầu chẳng là nè kru chà hơi chia bà xác nè kru cậu bàn bà ca đã khli ní lãng đồng bây cho ruộm thay tôm bà rì than kủa đồ chìa thua ở dân ná thì krong sát bày tông phong đai tam rì dạ cùng rôn bà sàn thụt àm rạy cư bàn đánh mình thì vẹt bê chạm bày tông lên tay mà đông chà chà đời xa tại cam thi dương căn tạc kịa mau mình tên hai hay nè kru kô rô bồ tệ tông nâng bạc xa chùm mùi nâng tệ thị chốn nên khi nhóm ọt hiên là rung khai ai dù tệ chắc ta nè kru miên ở vầy trong cây đồng bày bà đám phá nha tạo đoàn bà mặt đại rì thế chà chà chì trong cây ọc con bóng đây là bà đoàn kết dù xâm nhập ngay ní chà tệ tông chùm mùi nâng vệ thiên ạc bọt bì ca hồ xì tạm bà đoàn chà vì xì nít tạm bà đoàn nhưng chẳng xâm nhập nhóm nhỏ miên ấy chà ăn tế nhóm khoản tại ọc con rò là tệ chôn lọ bọ ở SP cái đôi chị bong bong chị chờ để quạt control SP chạy đồng lệch bắn to mình tha tiện tôn hướng sọc phim mình tha tiện tôn hướng sọc bạc cam được gặp lại tập hòa thì nhưng bất chị con mình tên hay nhóm nơi tại bậc căn cô chúng hồ thái nhóm nơi chúng mùi chi và cam được bọc nhóm nhóm nơi chúng mùi cô đau được bọc nhóm cô đau để về cho ngay được bọc nhóm cứ nhóm bắt đau từ lơ à tệ để chôn nhóm bắt đau từ lơ cô nợ phim nâng sọc bạc tập hiệp trên nhóm nơi tìm đi đồng bay ở bong ôn rằng ở kia có đau hơi chỉ khó bằng ai phát đau từ lơ sốc gặp hiệp bằng ta bùi phá lời phết nâng cao bằng co cầm nào phụ bờ hướng xe nhóm nhóm ăn sớm cái và tại bà cả lại nâng nhóm thơ chỉ riêng rõ thay hay nhóm nâng đốt hát nhóm nâng rõ vậy thơ mấy nông cô đau thả thơ dạng nè ôi xong rách tam cô đau để nhóm bàn cầm nọt dạng hội nha có bì bảy chân năm tiết cắt bằng thoi sợ trầy để quả miên chứng ngư hướng mà hà ri cắt bằng thoi sợ trầy để quả miên kéo bánh hà chùm luộc nóng khổ xa để xa giả sọc hiệp bằng to tui nẹ để quả miên bánh hà ọt côn bạch bạc ni ấy chứ chó nẹ miên vị bắt lâu chất ấy xem xếng cư nhóm kết thạc nhóm thở tại thơ ca nghe vui ni ôi là bằng phọt hay nhóm xong bạch bọc ôn ọc ni chưa chạy lưu nhóm hay nhóm nâng mình tư na chùm mùi nâng ạc chi và cam ni cả đôi chìa ở bọc ôn ọc ni đài sẵn khâm tha ở nâng miên ca ở quam trô cả đôi chìa phát đo chìa gặp láng chất đầm bay bẩn to tờ lưu ạc chi và cam phố viên mến chìa ạc chi và cam đầm bay hổ lôi mà một cây viên chìa ạc chi và cam để đặt nơi ca sẵn lành rưu có đây sẵn máy mùi đấy dương trăng khơi tha và tê dương nâng bật xa đôi kề dương mình mến ở mà chân nam dương miên tại nẹt trường ngư sập đấy xa tay ở quạt mình thoải yên không ai đôi chừng bốn á vì anh đang bật xa là anh ấy vi chiều quay đấy khi ông ở sệt tục chẳng là bòn trà chẳng nhôm miên tập phân đang ấy hay chỉ trong cõi còn đôi chị ở miên ca đam phía ấy miên tại ca chun po ao ấy ở bom ôn tại ở khi ấy sọc sáy hai chụp tại rừng là o hai xôm ở ca cất về chỉ miên ở bán trà ấy phải nhẹ lá dương nhưng dân mà bán trà ấy đập bay nuông nơi riêng là o nuông nơi cái hao tha cặp đồ là o cho nó không chỉ vật gì cả จ้าอกุญชราเนี่ยครูบ้านนะบดจิมเตยบอจองกรอยสําหรับบ้องๆเพิ่นมาเต็งอคณีให้สังคมทางក្នុងឱកាសក្រោយเนี่ยครูนឹងរកពេលវេលាចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងទៀតហើយអរគុណច្រើនមែនទែនប្រិមិត្តដែលបានតាមដានទស្សនានៅក្នុងកម្មវិធីនេះចា៎ហើយដោយសារតែកម្មវិធីយើងដល់ទីបញ្ចប់ហើយនឹងខ្ញុំមិនអាចបន្តកិច្ចពិភាក្សាជាមួយអ្នកគ្រូបន្តទៀតបានទេនៅក្នុងពេលនេះនឹងខ្ញុំវិជ្ជានេះនិងអ្នកគ្រូសូមគោរពនឹងជម្រាបលាត្រឹ